Katukan, ti basol. Tinapalabas. Iti panagmaneho ni Ligaya ang naggapu ije sentro. Nasabat na ti kotse ni Margarita. Nagpartak ti kotse ni Margarita. Ket dungparen kuman ti kotse ni Ligaya. Ngem dagdagos a kinabig ni Ligaya ti manibela na. Ket na ipaigid ti kotse na. Pinagsasawa ni Margarita daytoy. Ket dita. Saan met nga inatrasan ni Ligaya. Ket nakuna na pa'y alabanan na daytoy. Iti may sangal daw. Nakita ni Margarita ang naggaputi kotse ni Astor iti farmhouse. Isu anapan na pinagsasawan ni Ligaya. Ket dita. Nagtinong pada. Inanawa met ni Nana Pipay ida. Ket pinapanaw na ni Margarita. Kaguralaunay ni Margarita ni Ligaya. Isu addakas ti panggap na iti daytoy. Kinasarita na ni Jestoni. Ti maysa a tao ni Astor. Itagagayem. Denggen nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. Katukan! Ti basol! No kabailang ti pumatay. Si kangarot ti tangdanat, Jestoni. Ha? O anya? Kabailam ka di, wano saan? Kabalak, ma'am. Mulagit niya, tadakal lagatag titangdang ko. Anya? Amun, ma'am, kabalak. Basta tangdanan nak iti ado kwarta. Wen? Sige. Basta ipasigurado nga agbaligi ka. Wan, ma'am. Sigurado. Basta siyak ti aggunay. Ngam ne. Di mo sasawan daytoy iti uray asinuman. Wan, ma'am. Napanen da don Juan kan Astor, Ligaya. Wan nana. No maamuan-manan ni Margarita nga imay ditoy ni Astor. Ay, amang ano umay na kamanin pagsasawan. Nana. Ay, uunayan aya. No apay ngamin nga umay paylaang ditoy ni Astor. Agayat atalaga ken ka ni Astor, Ligaya. Wan nana. Ngampang nga asim balasang ko. Ta saan mo atutupan? Taamang ano iti panaglabas ti alaldaw. Ket agayat kamutten ken kuana. Saan nana? Saan to ang mapasamak dayta? Agyaman ak unay no kasta. Hangam. Ay, riribukan na kamot ni Margarita. Wan nga ron, Nana Pipay. Katangay saan nga agsardeng. Sige, labanak. Ha? Labanak itan ni Margarita. Sige, Apo Mayor, agkape ka. Kan mangan ka iti pansin. Ni Nana Pipay tinagluto. Agyaman na. Mangan ka kabayatan ti panagsarsarita ka, Apo Mayor. Napulot to'y kape ah. Iso nga rod a kape, Apo Mayor. Una niya. Apo Mayor? Ada ka dinaskan nga ibagam kanya? Ta sinapsapam ti imay? Damagag lang, no niya tinapasamak, idinasabat na ka ni Margarita iti dalan. Kaya't mo kano adong paran? Amo ka di mo patsyan ti imbagana, Apo Mayor. Tanumamati ka kuma. Nalabit. Pinatiliw na kun iti pulis. Sana ka mamati ka ni Margarita. Kaya't isungay mayak. Takayat ko nga agapukan ka mismo. Noon niya tinapasamak. Bayat ti panagmanehok. Nasabat ko ti kotse ni Margarita. Iso ang nagpaigidak. Ngamin, nakaparpartak. Kat jar na ti mangdongpar kanyak. Naimbaglaangan ta nagpaigidak kadagos. Iso sa anak anadongpar. Kastagaya. Agdamag ka kadadagimay kan kinni-kinni. Iti kasta, maamwam noon niya talaga ti pudno. Tamabalin mo't anagulbudak. Saan ka di? Anya? Ala, kanamon day tapansit, Apo Mayor. Amang ano agbaaw.
Iti may sa aldaw pa nagtrabaho ko sa opisina. Astor, asawag. Kayat mo ka di, amasahiyan ka? Sana na, maturog aklangan. Wan gayam. Di ka di aggunay, may papan iti inaramid ni Ligaya kanyak. Adandaninak dinungpar. Sika ti adda panggap na kasta. Siyak pa'y itang tinakabasol? Di ka naglibak pa'y, Margarita. Diyak kayat ti kasta nga ramin mo. Kayat mo adong paren ti kotse ni Ligaya. Anya? Kinasaritak ni Ligaya. Ken kinasaritak mo dadagimay ken kalalili. Agpapadada iti imbaga. Anya? Ulbod at talaga dagita ang babaunan? Boston! Sumardeng kan! Ay, daytoy tilaglagi pa ma. Kwartak tinaigatang iti kotsem. Ket no idungpar mo ket madadael. Nasken abayadam. Anya? Nagturod ka amang idungpar iti kotsem? Asyak met tinanggatang. Apay, kwartam tinaigatang? Saan mo nga ulitin pay? Tano ulitin ket madadael ti kotse. Sika ti dalisa. Ni, akir-kirereng man ang telepono. Asino nga tadi ata? Siyak man lang ang timang songbuat. Angel's Residence. Hello? Hello? Ha? Ni, apa nga kasta ti buses mo? Tambuo ka. Anya? Ayabam ni Astor, taiso ti kayat ko, akasarita. Ha? May saka ka di nga demonyo? Anya ti sasawam! Ala, uwan samat. Saka ni dunya, demonya. No di mo kayat ngay pulong kay di amom. Nasaysayat langan ngayon kayaban takasaritak. Madam. Asino ka din di ako na mga kasaritam. Mangsorsoron ka kadya talaga? Ay, saan mat madam? Si kamat, ag-ong-ongat ka nga, Buwisit ka, ha? Hello! Hello, ma'am! Imbabuanan? Nyamat nga, diyak kayat nga dati umawawag ka niya mo. Ta sigurado ngamin nga diakas nga pagkwartaan ti ibaga dia. Kaslay, so dati mang awawes ka niya mo nga agla ko iti pagkwartaan dia. Ay, ni, nagriang manan. Song buatak manan Hello? Hello, kasaritak ko man ni Astor. Si kamanan data doon niya demonya. Si kamanan tisimong ba? Ha? Ay, sus. Intopak namanan. Bantayak man data nga telepono. Tasyak tumanan timang songbat. Hello? Ada kagayam dito opisina, Pastor. Madonna? What? Imbagak matasan kayo nga umawawag no adak dito opisina. Kasano nga men, kat idi mawagak ijay mansyon mo, kat bastos jay simong ba? Donya demonya kun kunana kanyak, ha? Marurodak kan kuana. Anya? Sige. Nonya man tibagam. Umawag kan tulangan iji mansyon ko, inton sardam. Nakaawid ako ni tikas jay nga oras. Sige, Astor. Bye. Bye! Ni man nga tan dagimay tinakatungtong ni Madonna iti telepono. Talaga rin dya dagimay Saan ang mabagbagaan? Nana Pipay, itad ko ti sweldo yu ita abulan, kan iti sumaro na abulan. Adto yo, ninayunak daytan, tapno igatang yu iti kayatyo agatangan. Ay, balasan ko. Nagaduman nga tanday ta inted mo. Kunak met asaanen anasken at ang danan na.
Saan akanunungan day di Francis dayta, nana? Naskan ka nung ikanda kayo iti kwartayo iti binulan. Tapno damot namnamaan yung nga igatang yo iti kasapulan nyo. Awan mo't kasapulak balasan ko. Tamang mga anak mo't. Sa anak mo't nga agbisin dito. Uray pay. Iso ano anya tinrugi day di Francis? Naskan nga ituloy ko. Ala, katagyaman ak nga road balasan ka. Inak tong arod ibang ko tiinten mo. Tadyak pa'y mo't kasapulan ita. Wan, nana. Sige. Agkuyog tayon to amapan iti sentro. Tauray siya kat agibang ko akmat. Malang arod. Sige, nana. Agpalas tayo itan. Tarumar tayon. Isurot ta ka di dagiti ubeng. Saanan, nana? Sana bale. Taadamot dagiti tagaaywan kadakwada. Alang arod. Tamakitsindata ko balasan ka. Tamaibusan ti pang kusina. Ay, uwan, nana. Makitsenda tayo. Sa dino kano nga iti papanan ni Margarita, kani-kani. Diyak mo nag-sexy animal. Nakabistida lat na. In-drive na tay kotsen. Kat nagpentas to pay. Bagbagayin na. Ay, amom nag-imay. Nakitang asabali asilid din nagturugan ni amo idirabing. Ha? Rimor iti silid dakin ni amo. Kitnapan iti bakanti asilid. Ay, nag-apadya siguro manan Uwan nga ron. Alakit din. Umakanta yung taaglabya. Nag-ado ti labuan ta nga bado ni Margarita. Uwan dagimay. Aglaba ta pa iti olas kan kortina. Saan kan nga agsan na aid ta? Di ka agsad-sadot. Tatrabaho ta dihatoy. Sige, inta nga ron dagimay. O anya, Justony? Nakapagpanunot kan? Kuha, ma'am. Kayat mo ka di talaga ti kwarta? Wano saan? Kayat ko, ma'am. Apay nga rod adi ka agunay? Saan matanala ka? Pampanunutak no kasano? Anya? Awan matgayam amom. Imbag pa'y day di ang kuwan tanatured. Oras siya mata. Anya ti parikot? Sige, ma'am. Planuak no niya ti aramidak. Agawaam? Tano saan? Manang danak iti sa bali. Nagatang tayo ka di amin na nakasapulan tayo, Nana Pipay. Wan, ligaya. Sika ano at dapay kayat mo agatangan balasan ka. Sige, Nana. Ipantayo pa iti kotse dagiti ginatgatang tayo. Kalpasan na, mapantayo iti paggatangan iti lupot. Mapantayo iti department store. Sige ano kasta ti kunam. Kaya't ko ngamin ti aggatang iti napipinta sa bestida. Balasan ko. Kan igatangan kayo matan iti duster yo. Agraman dagiti do ang mga aywan kadagiti anak ko. Balasan ko. Sige, naawanan ti gatangan tayo para kusina. Intayon, Nana. At dagayam kastoy ita apaggatangan iti kawus ligaya. Italaang asumrekak dito. Wen, Nana. Amuyo ka din no asino ti akin negosyo iti daytoy? Asinaw? Ni Don Juan. Nagatang na daytoy apasdet kat pinagbalin na department store. Iti bangir, paggatangan iti groceries. Kat dito'y matabanda, paggatangan iti nagduduma akawas. Aya. Ala, Nana, agpili tayon iti gatangan tayo. Tain tayo pa'y mang restaurant. Anya ti pampanunutan, Justony. Kuha, degas. Mawan. Nakita kayo nagsarita itay kini Ma'am Margarita. Anya ka di timbagana. Kuha, degas. Ibagam kumakanyak, Justony. Madlaw ko ngami nakaslag parparikot ka. Nakalagatan ti tangdan kanyak ni Ma'am Margarita.
iti kanito, ngay naramid ko tibilin na. Anya timbilin na. Patayek ka no tiyag na ganiti ligaya. Anya? Wanding gas. Asawa ka no gayam na di Francis a pinatay mi kani angkuan. Kat, agtungpal ka kadi itibilin na. Dakalagatad ti Jaya na. Iti kanito nga ramidam dayta. Isaganam met nga rod ti abot, apakay kalyam to. Iti kanito nga ramidam dayta. Ipanamnamak ken ka, Justoni. Si kantumet ti sumaruno amatay. Sino timang patay kanya? Ni Amo Astor. Niya? Di mo maliklikan ni Amo, nga oray aglamang kapay. Isong agpanunot ka na imbag, Justoni. Itala ang ama ka umayak iti daytoy a restaurant, ligaya. Nagpintas. Kas lababak ng amin ti umaimangan ditoy. Saan, Nana? Saan mo't anangin na ti makan ditoy? Idida mo, ni Don Paeng ti akin kuko iti daytoy a restaurant. Ngamgapo tawanan day di Don Paeng. Ginatang mo ni Don Juan iti anak day di Don Paeng. Ay, kastagayam. Sa kunam nga adapay hotel ni Don Juan. Wana na. Jay kadakkelan ken katayagan apasdet di tadaya. Isu day jay ti hotel na. Napintas day jay apasdet. Ket numapan ka iti terasa iti kangatuan na kadsaaran. Matannawagam dagiti tattao dito'y baba. Makitam dagiti lugan ken aminan. Kasta. Ay na. Kaslakayat ko ti mapan ijay ah. Wana na. Mapan tayo kalpasan amangan tayo. Ha? Ay misanen. Isupay ataktak ta balasan ko. Mapan tayo. Total, saan tayo mat nga agbayag? Makastrap tayo ijay. Gapo tagayem ko ni Don Juan. Kumusta ang ti panagmanehom, ligaya? Nasaya at mat, Don Juan. Kabala ko na talaga ti agmaneho. Nga uray pa'y adayo ti papanak. Nasaya at nga rod no kasta. Kat ti idijayam a negosyo, umanugotak ngam puwera ti farm. Ha? Saan nga umanugot dagiti trabahador iti kayat mo? Ngam ket di, kastay na ko namon. Mabalin mo ta si kalata ti mang kontrata kadagiti maapit mi. Sige. Awan parikot, ligaya. Naragsakak latay ti dayta. Tinasken, agtalek ka kanyak. Agtalekakan ka, Don Juan. Kat sapay ko ma, takasta ka mat kanyak. O anya, nalpas kayon ang nagsarita kin ni Don Juan, ligaya. Wan, Nana. Ay na, nagmayat at talaga dito'y terasa ti hotel, ligaya. Nagmayat. Agkidumak. Katrik na ti angin, akas lamang arakop kanya. Kunak ngamin kada kayo, Nana. Nagmayat ditoy. Ay, oh, Kat, kasanong ay, intan? Sige, Nana. Intay yung arudan. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwaya na denggen, di tuloy tinobela tayo a napaulwan. Katukat, ti Basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, June Rebutazo. Computer recording technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMBBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ngestasyon. Katukat, ti Basol!
Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.